Hello everybody. I like very much old typewriters and I also have a cat. His name is Poof. He's a nice cat who spend most of the time when awake being petted and combed by my wife and both are very happy. I'd like he shared my interest about typewriter but my cat doesn't like them. I often try to show in the typewriters to see if he likes some of them, but I'm never successful. In this video, I will demonstrate that my cat don't like typewriters. This video is translated in 30 languages, so every man and woman of the world will believe me when I say that my cat don't like typewriters. If your language is missing, please tell me. I will add it. Here there is my cat with the wonderful Minion IV typewriter. There is a pointer, and with the left end you choose the letter you want to print on this plate, with letters and symbols. It has a very particular system of writing. There is a character wheel with all the type characters. The design differs from the standard typewriters. You see, my cat even doesn't look at it. Very simple use, and with a unique design. It seems difficult to be fast with this typewriter, but it seems some trinet typist could type around 300 characters per minute. It's from 1925, very old. I try to explain this to my cat, but it doesn't care. Now look carefully him with this tails-pattern ratcheting machine, a German mechanical adding machine with pinwheel gears. This model has been built around 1950 to 1960. It's an earlier version of the KA model. You can see it because there is a wheel instead of the lever on the left. You can see he absolutely doesn't care about this calculator. But pay attention now. He stay away from the calculator. But when he understand my wife want to come in, he immediately Get interested. Traitor! The final test. It doesn't like all typewriters. Once I found my cat doesn't like typewriters, I felt desperate. And alone. But after posting the first video about my cat on YouTube, I found the world was full of people with their cat don't caring about their collections. And some people gave me some suggestion for my problem about my cat. So now you can see some of the solutions they proposed. Solution 1, ASKN 32 solution. ASKN 32 suggested to try to get the cat interested showing him a picture of a female cat. We try with this Duconta calculator. You wouldn't believe it, but the Ducati motorbike during 40 years built also calculators. And this is one of the calculators they built. So it's a quite rare calculator. Of course, as usual, my cat doesn't care about it. So we try with this naked female kitten in sexy pose. He seems interested. Let's see what's happened. Maybe I'm lucky and I found the way to get interested in old tie writers. Nothing happened. He doesn't care about this old ray calculator also if there is a picture of a sexy kitten. No way. Sorry but ASKNA 32 failed. Solution 2. GMK solution. GMK suggested to try with some food. This is a very beautiful Royal Barlock 10. from 1909 or 1910. Barlow typewriters were originally invented in US by Charles Pyro, a great typewriter pioneer. It's a typewriter quite particular with many differences from the nowadays typewriters. It has two keyboards, one of the lower case letters and the other for the upper case letters. The Barlock name derive from the system of alignment of the typing bars with a row of uh, vertical pins in front of the roller. Let's try with the food. Nothing. He doesn't care about this wonderful typewriter also if there is a food. Sorry JMK but you failed. But you can try again. and please note when there is an typewriter he hit happily from the same plate he simply ate my typewriters solution 3 milena solution milena suggested to use a mouse to try to get him interested i hope she intended the toy mouse i don't have a toy mouse but who keep a toy mouse in his home this is quite similar to a mouse this is an underground 22 It seems a very normal typewriter from 70 years with standard buttons, interline lever, tabulators and margin. But it's very particular because it's based on an Antares model and not an Olivetti model as usual. It's difficult to find the information on this typewriter. We could say it's quite rare. But my cat doesn't care about this intriguing story and neither of the mouse poof is interested even if there is a mouse milena failed many thanks for trying solution 4 my cat doesn't like typewriters because he is an evil cat and he hates the typewriters so since he is a slave of satan there is nothing i can do But I still trust one day I will find a solution and my cat will share my interests. Have a nice day. Hope your cat appreciates your hobbies and please tell me if you have some suggestions.